Кураксем вӗҫсе килнӗ. Хӗл каҫма кӑнтӑра вӗҫсе кайнӑ кайӑксем Чӑваш Енре нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче курӑнма пуҫларӗҫ. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, кайӑк-кӗшӗксен пысӑк йышӗ пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче таврӑнӗ. Чӑваш наци музейӗнче иртнӗ конференцие хутшӑннӑ ҫамрӑк орнитологсем вӗсене сӑнасах тӑраҫҫӗ. Ҫамрӑк орнитологсем улттӑмӗш конференцине Кайӑксем кунне халалланӑ. Республикӑри шкул ачисем ҫулсерен ирттерекен конференцире вӗҫен кайӑксене упрама, пулӑшма, юратма вӗрентесси пирки калаҫаҫҫӗ. Чӑваш Енре кайӑк-кӗшӗк пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакансем чылайӑн иккен. Акӑ паянхи итлерӗм пӗрисем сарӑ чӑрлансене тӗпчеҫҫӗ, теприсем чӗкеҫпе аппаланаҫҫӗ. Ҫак интереслӗ ӗҫсем вӗсем пӗринчен ачасене наука енӗпе кӑсӑклантараҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Тепӗринчен вӗсем ачасене хӑйсене ҫакла конференцие хутшӑнса хӑйсем те аталанаҫҫӗ, калаҫма пӗлеҫҫӗ, хӑйсен тавракурӑмне сараҫҫӗ. Чӗкеҫсем мӗнле, ӑҫта йӑва ҫавӑраҫҫӗ? Чарлансем хӑҫан вӗҫсе килеҫҫӗ? Акӑшсем хӑйсен чӗпписене мӗнле майпа апат ҫитереҫҫӗ? Ҫакна йӑлтах ачасем интересленсе вӗренеҫҫӗ, ӑслӑлӑх ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Эпӗ Яворинче цаплисене куртӑм. Ман вӗсем мана питӗ килӗшрӗҫ. Эпӗ хӑйӗн учительпе вӑрмана карӑм те вӗсен йӑвасене шутларӑм. Мӗнле вӑл йӑва ҫавӑрать, мӗнле вӑл пурӑнать, мӗнле вӑл ҫиет. Ҫавна тӗрӗслерӗм те курса юлтӑм. Вӗсем йӑва тӑваҫҫӗ вӑрманта. Волгӑран 6 километр. Вӗсем юман ҫинче тата ҫӑка ҫинче тӑваҫҫӗ. Ҫуллахи кунсем тӗпчев ӗҫӗсене ирттермелли чи ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Ҫак конференцире вара вӗсем шӑпах хушма пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, Алита Игнатьева чӗкеҫсемпе кӑсӑкланать. Пӗлтӗр ҫунатлӑ туссем унӑн килӗнче виҫӗ йӑва ҫавӑрнӑ. Чӗкеҫсем аялтан виҫ пулсан ҫумӑра тени питӗ тӗрӗс пулчӗ. Эпӗ сӑнаса пӑхнӑ тӑрӑх ҫумӑр ҫумӑр ҫума пуҫличчен вӗсем аялтан вӗҫсе ҫӳреҫҫӗ. Ачасем ҫут ҫанталӑка хисепленине тата юратнине аслисем те ырлаҫҫӗ. Ӳсекен ӑрӑва ӑслӑлӑх ӗҫӗсем ҫырма, тӗпчев урокӗсем ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫак ачасен аллинче ҫут ҫанталӑк илемӗпе тасалӑхӗ.